No, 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 ya me dices que... Si ya nos lo dices, ya nos lo creemos.